lamsago ani khajani takhokti buku songno faringkhe chong tinini Bible verse khwnalainai subra Jisu Kristo o hayongo chini somsokno suna bagui borok ungui achai phaimani o salna rwksaui chong tini nangkukmani Bible verse rokno khwnalainai chini bagui cherai khoroksa achaikha chongno chwla bwsa khoroksa rwjakha tei bini bangra sakao no ha naikolphangni barja rwjaknai haike bini mung ungnai wanama singsa kok biti rwnaisa phan ganang kaito mol brum brum ni afa khakchangni bugra bo bwsa chwla khoroksa banai haike nungbono Jisu hunai mungphardi tamni hwnkhe bo bini borokno borokni sumsokni yakni phiyoknai afroke suwari bono saka tawana di Maryam kaito nono maya sakha nung sakdaria ongoi bwsa chwla khoroksa bawano nung bono Jisu hunai mungphardi naidi burui sikla kathar khoroksa sakdaria ongoi bwsa chwla khoroksa bawano haike bo Emmanuel hunjaknai abo kaitor chungbai baksa tongo hunmanise tamokhe suwari borokno hai hinai saka ta kiridi ang norokni bagui kothoma kahamse tubui phaio abo bebak borokno khapang srang rwnai tinini horono Daudni kamisang Bethlehemo norokni bagui mwthangnaisa khoroksa achaikha bono subrai Kristo jokono hani kuchugo kaito lobjakthwng o songsaro bo hamjakma borok hamthwng aboni bagui subrayung sakphangno norokno mari kaisa rwano naidi burui sikla khoroksa sakderia ongnai tei bwsa chwla khoroksa bawano tei bini bumung Emmanuel hinui pharjaknai tamokhe o Ifrathani Bethlehem Judani bosongni bisingo kami kotoi kuk kaisa nini bisingni ani bagui khoroksa Israel no tithernai khoroksa phainai bini bosong yaphangkhe kwcham mol brum brum ni simi no tongo jisaini tanjak yaphangni kaisa yarong ongkhore phayano tei bini yarongni bedek loksawi phayano haike bo sayawi tonglia bo glang glang kheno ang masia hunai go sikha bebak habugra rok bini bwskango botok khe ma klaithwng bebak dopharok bono ma monthwng o amchayo mera muroknai rok solao khe tongoi hor horo borokni mera morogo pro subraini suwari khoroksa borokni bwskango bacha phaikha subraini pohor bai yaksi yagra chungsasa ongkha haike borok jai kheno kirijak laikha tamokhe jora sukpaikha hinkhe kaitor bini sajlano rohorkha bo borokni ogo achai phaikha haike chwng kaitoni bwsa ongoi mana teikhe kerongni yago tongnai rokno phiyokna bagui bo judai kerong rakhogui phaikha kokmang ongoi chini bisingo tongphaikha haike chwng bini chungsasa nukha abo khairokma bai kubui bai kuplung buphani sungdari sajla hinui bo a chungsasano mankha kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtwi chung jotoni sakao kaitor kotal khe hamari khlaithwng amen।